Okurugiirira ahari Mwebaze George Kabego, Chairman w'entebe y'okubanza ahabwa Rwensinga y'okubanza, amaka maingi tigatsigaize kantu koona kandi nibashaba gavumenti kubayamba ahonaaho. Ensato eteire orushozi oruri eruguru ya seeri ibiri eya Rwensinga y'okubanza n'eya kabiri. Emitunga yaahenentuka yaatwara emisiri y'abantu babaire babyaire ebihimba, entookye ezimwe zaakuuka, amatungo gaagyenda, embuzi zaabigyendamu, empunu, so nitusaba obuyambi gavumenti ekaagira oku yaatuhweraho nangwa at least yaatugaruriza embibo zaitu n'obwire n'obu bwakyendeire tugire eki twaganyirwamu. We Agaba Oswaldo omwe aha batuura naagira ngu enjura egyo etandikire eshaaha nka mwenda nikwo kwecura amaizi gaayeshuka omu nju ye ebintu byona bisiisikaire kandi eshatu egyo etwaire empunu ye emwe kandi na hati takagireebire. Biri shaaha nka mwenda shaaha nka ikumi aho mpaho. Eiguru rigyenzire ryayefuura eruguru omu rushozi haahinda na bwanyima kuba ndi aho omu dakiika budakiika enjura yaatandika kugwa, amaizi oba gibaire nsato, amaizi gaasweka omu rushozi gaija gantaahirira gataahirira ebintu by'abantu entookye z'abantu baabaire batairemu ebihimba, ab'empunu ezimwe yangye emwe egyenzire, baaneiba bangye nabo entookye zaabo zaafa. Titwine oku turaakore. Agaba Oswaldo yaagira ngu omu nju abaire abiikiremu esente nazo amaizi gazitwaire nikwo kushaba abeebembezi okubayamba ahonaaho. Nenzire abeebembezi baije bahike aha siini bareebe ekibaireho baheehereze obuyambi ahabw'okuba tinkiine bwikiro bwona. N'already abaana nibagaruka amanda aha masomero ebitabo bisiisikaire buri kimwe N'akasente ahi mbaire nkabiikire omu nju timmanya ku kakirimu ahabw'okuba ndi surprised ahabw'enshonga egyo. Bamwe aha bataka baagambaho n'abanyamakuru baagira ngu okutuura omu mwanya ogwo n'okushoberwa ngu ahabw'okuba nabo nibakimanya ngu eshato neekira kuteeraho beitu tibaine h'okuza. Mbwenu twaba nitushaba abeebembezi ba gavumenti mutukwatireho aha hoosire nihabaho ebintu ebyo kwonka eki twine n'ahokuza ahabw'okuba nigwo mwanya ogu twine, kyakubaire kiri kirungi gwo ogwo omwanya gukarugirweho ahabw'okuba Nihatuura nihabaho ekintu eki kwonka titwine ohu turaaze ahabw'okuba nigwo mwanya ogu twine. Mbwenu gavumenti etuyambe etuhe embibo, etuhe ekyokurya ahabw'okuba turi kubi. Abaana ab'okuza omu mashomero mwahurira ab'ebitabo bigyenzire batuhwere turonde ahu turaatandikire. Itwe ekizibu eki kitukwatsireho munonga, ebintu byaitu byagyenda, tubaire tubyaire ebihimba byagyenda, empunu zaitu zagyenda hamwe n'embuzi mbwenu nitusaba obuyambi. Bamwe aha batuura barimu Zobia Tumwesigye baagira ngu eshato ekareeruka kuteera omwanya ogwo emyaka 38 ehingwire, obwire obwo ekatwara ebintu nyamwingi aharimu n'abantu. Mugisha Silver yaagira ngu obu eshato ehereeruka kuteera omwanya ogwo, ekatwara nyina kimuzaara otaireho na n'abaana bashatu. Menyizire kukora nka buriijo emirimo yangye kuza kuhika aha kwa naiba byehururu Nshanga ekiri aho kimwe kiri ekindi ngumizamu ntemba kuza kuhika aha kwangye nshanga enju yoona eri eyetoreirwe omusheenyi amaizi gagirabiremu orutookye rugyenzire mbwenu nikwo biri bityo. Twine enju yaitu eyombekire ku twabaire turi aho omu bwire bw'ekiro enjura yaizira kimwe omugyemure nk'ogu gwagitwara n'ebintu byona eby'omunju byona tihaine ekyatsigairemu. Gwatwara na maama, gwatwaraho n'abaana bashatu. Twabatorotoora kunu ife omu senta.